Joni Paket Pesta mempersembahkan. Sejak pertama bertemu denganmu, ada rasa getaran cinta yang kau pancarkan dari aura wajahmu. Ku jatuh cinta pada dirimu. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Biarlah cinta itu ada dalam hati kita untuk selamanya. Biarlah cinta itu ada dalam hati kita untuk selamanya. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Loving you. Ue nakku, ue kempu, selamat. Begitu. Kususur jago kelengi. Kerana kempu kami. Begitu ya, selamat ya. Tuhan lindungi ayah ibuku dalam doaku berseru. Tetes air matamu ya. dapat kubalas cintamu, ayahku. Takkan kulupakan nasihatmu, ibu. Hormati orang tuamu, akan lanjut umurmu di bumi. Terima kasih, ayah dan ibu. Kasih sayangmu padaku, pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku. Dalam doaku berseru, tetes air matamu yang kau tabur dituai bahagia. Jadi, mari simulai. Mejuah-juah man bandu, senina ras turang kekelengen Tuhan, pulung kita i jenda guna menaken lakon perjabun Amsal Prima Tarigan ras Grace Vivi Valentina. Gereja ngalo-ngalo kam kerina dingen ikut ermeriah ukur i bas lakon kekelengen enda. Bapak Pastor si nihamati kami. Bapak Pastor si nihamati kami, kerina kami Sangkep Nggeluh Tarigan mergana ras Ginting Suka mergana, naruhken Amsal Prima Tarigan ras Grace Vivi Valentina enda si atena menteki geluh perjabunna. Ipindo kami, gelah min perjabun ipeteguh ras ipasu-pasu, sue ras ajaren bage pe liturgi Gereja Katolik. Mbera-mbera Tuhan erngena ate nandangi sura-sura ras arapenta kerina. Maka mari dage kita berkat kita, maka mari dage kita berkat ku lebe-lebe altar Tuhan. O Dibata Bapa, i bas peridin AnakNdu Jesus i Lau Jordan, ipetangkas Tepak doni enda kekelengen nandangi umatNdu, desken pengeraten. Ipuji ras kataken kami firman lain. O Jesus Tuhan, arah uyakNdu si nganga i kayu persilang, enggo itubuhkenNdu gereja, kemberahenNdu si terpilih. Ipuji ras kataken kami firman lain. O Kesah Si Badia, gegeh Bapa ras Anak, Banlah wari enda bas diri raduken Amsal Prima Tarigan ras Resti Valentina, ersinalsal ope penganten gereja. Ibu, kami bujur man bandu. O Dibata si Mada Kuasa, ulu ras ukur kegeluhen, enggo itubuhkenNdu kami mulihi i bas lau alu gegeh kesahNdu. Pelimbarui min pasu-pasu peridin i bas diri kami, janah bereken min kempak Amsal Prima Tarigan ras Resti Valentina, peraten si lebat ras niteken si nteguh, gelah kenca pertumbukenna imurniken, ialokenna pasu-pasu perjabun dalan si mbaru guna kinibadianna. Erkite-kiteken Kristus Tuhan kami. Amin. Tema kita nomor pensilan nomor 2. Pensilan nomor 2. Ia lanai enggo dua, tapi sada daging. Ogen i bas Kitab Kejadin nari. Kenca bage nina kata Tuhan Dibata, la mehuli adi manusia nggeluh sisada-sisada. Kubahanlah teman si cocok man bana, guna nampati ia. E maka ibuat nasi si abu i bas taneh nari, jenari ijadikenna inang mbia-mbia ras perik-perik. Kenca bage ibabana man manusia ndai gelah idahna kai ibahan manusia gelar inang mbia-mbia ras perik-perik e. Bagenda me dalanna inang mbia-mbia e dateng gelarna. Ibahan manusia e gelar inang perik-perik ras mbia-mbia ndai, tapi sada pe lanai jadi teman si cocok nampati ia. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata maka ntah perjulu manusia ndai. Ermeriah ukur, si riah i bas rumah Tuhan. Ermeriah ukur, si ringan i bas rumah Tuhan. Tuhan jah pepuna doni ras isina kerina. Tuhan kap si mada pertibi ras si nggeluh i je. Ipececena palasna i bas lawit si bagesna. Ipantekenna i lau babo si mbages si lit i teruh doni e. Ermeriah ukur, si ringan i bas rumah Tuhan. Ise kin metunggung nanti ku deleng Tuhan, dingen bengket ku bas rumahNa si badia? E me kalak si meciho perukuren ras kebahanenna, si la ersumpah guanta nembah kepagah-agahna. Ermeriah ukur, si ringan i bas rumah Tuhan. Ogen si peduaken. Rusia si mbelin, Emkap si nuduhken persadan Kristus ras perpulungen. Ogen i bas surat Rasul Paulus nari man perpulungen i Epesus. Geluhndu arus erpalasken keleng ate. Bagi Kristus engkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Patuhlah sekalak nandangi si debanna. Erkiteken mehamat man Kristus, kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu, bagi patuh man Tuhan. Sebab perbulangen takal ndehara, bali ras Kristus pe takal perpulungen. Janah Kristus nge si engkelengi perpulungen si jadi kulana e. Erkiteken si e, ndehara arus patuh kal man perbulangenna i bas kai-kai pe, bali ras perpulungen patuh man Kristus. Kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, bagi Kristus engkelengi perpulungen, dingen ngendesken kesahNa guna perpulungen e. Kristus erbahan bage guna mpersembahken perpulungen e man Dibata. Alu kataNa, kenca ibersihkenNa e, kenca ibersihkenNa e, alu mbasuhsa alu lau. Tole pe gelah iendeskenNa perpulungen e man Dibata, man diriNa. Alu dem kinijilen. Marilah kam si latih janah beraten, maka Kubereken pengadidarindu. Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Jesus, sebab atena ncubai Ia. Nungkun ia man Jesus nina, "Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndehara bagi ate-atena saja?" Erjabap Jesus, "Lenga kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia, i ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu?" Jenari nina si nepasa e, "Erkiteken si enda itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada. E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage, si enggo ipersadaken Dibata, la banci isirangken manusia." Kata Tuhan. Silakan duduk, duduk. Lima? Tahu ya, kalau belum saya nyanyikan, belum tahu kan, gitu ya. Kalau saya nyanyinya lebihnya begini. Deras hujan yang turun. Tahu kan? Tahu, tahu? Apa bahasa Inggris? Ya. Mengingatkanku pada dirimu. Aku masih di sini untuk setia. Grace, si Prima ini setia nggak sama kau? Setia kan? Cie-cie yang ada setianya nih, keren ya. Baik. Saya maju ke depan, tapi mohon maaf ya, karena sendal saya basah, jadi saya nggak pakai sendal ya. Tapi jangan dianggap saya orang hutan karena nggak pakai sendal ya. Baik. Lima. Dengan Grace. Tadi dalam doa bagian awal, di ayat 11, peraten si bebas ras kiniteken si nteguh. Itu sebenarnya dua kalimat atau satu kalimat ya, tapi dalam dua kata yang sangat penting. Peraten si bebas. Adi bahasa kerenna, kehendak bebas. Kai artina ketika kam ngataken, "Yes, ngena ateku man bandu"? Itu kapan? Oh, malu. Pastor kasih mic lah kalau gitu ya. Ah, biar tahu. Gak usah malu ya. Gak usah malu. Gak ada yang salah di sini ya. Kapan bilang cinta sama Grace? Jika kataken dulu ngena ateku man bandu. Grace. Iya. SMA, SD, entah waktu TK dengar. Ingat dulu? Jadi lah ingat wari jadi dulu. Jadian sama si Grace lah. Oke. Malu dia, Mela. Pertanyaan berlanjut. Waktu kam bilang ngena ateku man bandu sama si Grace, Grace jawab apa? Kai jawabenna? Jawabenna. Ngaca dulu gitu enggak? Enggak kan? Apa jawabannya? Aku pe ngena ateku man. Bener, Grace. Berapa lama kamu bilang sama dia? Sampai nunggu berapa lama? 3 tahun baru dijawab, kamu siksa dia kalau gitu dong. Enggak, maksudnya ketika dia bilang cinta sama kamu, kapan kamu jawab, "Ya, aku juga cinta sama kamu"? Terima kasih. Iya. Dari sini ke, waduh. Hah? Nggak ingat lagi. Tapi sekurangnya dia menunggu kan. Ini saya tanya terus loh kalau begini loh, karena jawabnya pakai mic, pakai mic jawabannya nanti, pertanyaannya nggak banyak. Ya. Apa yang kamu rasakan sewaktu mencintai dia? Kayaknya balik sekolah pun susah gitu. Pokoknya pertanyaan pastor sebenarnya ketika kamu bilang cinta sama Grace, ada nggak pemikiran yang lain, "Aduh, nanti gimana ya ditolak nggak ya? Atau bagaimana begitu ya? Atau nanti jangan-jangan mama bapaknya nggak setuju sama saya, semua segala macam." Ada nggak pemikiran seperti itu? Ada. Masih takut dong kalau gitu. Ya, tapi sekarang kan udah berani kan, udah mau menikah kan begitu ya. Kenapa saya katakan demikian? Adi kata peraten si bebas, sebenarnya itulah maksudnya. Dia tidak dipaksa. Apakah kamu harus menikahi dia karena terpaksa? Kan tidak. Atau memaksa. Ya. Atau mengancam. Nah, bilang, "Kutebak kau dia." Nggak boleh, ya. Nah, kalau begitu, kan bisa aja, nggak ada pernikahan, kan begitu, ya. Nah, jadi, kehendak bebas itu yang mau dicari. Kan bebas mencintai dia. Meskipun ada cewek lain yang lebih ganteng, kayak Luna Maya, ya, tapi kan kamu nggak mencintai dia. Kamu mencintai Grace. Dan yang kamu katakan itu dengan sebebasnya. Tidak dipaksa, tidak terpaksa, tidak mengancam, tidak terancam, dan semuanya. Ya, ini yang saya mau cari, kan. Apakah terpaksa? Apalagi mau menikah ini. Apakah terpaksa? Kan bukan. Ya. Nah, Grace, kamu menjawab cinta si Prima, ya. Apakah dengan terpaksa? Benar, setulus hati. Setulus hatiku, semurni cintaku. Kalau orang-orang tua itu tahu itu lagunya, ya. Sayang padamu. Tuh, kan, ya. Atau mau nyanyi gitu? Enggak, enggak tahu lagunya, ya. Ya. Kehendak bebas itu yang mau kita cari. Karena ketika seseorang mencintai dan mau menikah dengan pasangannya, maka yang dicari adalah dia tidak terhalang oleh apa pun, termasuk tadi keterpaksaan, ya, ataupun ancaman, ya, ataupun karena motivasi yang lain, ya, karena harta benda atau apa pun, itu harus dicari. Kan itu ditanyakan sama Pastor Frank waktu kanonik kan? Sama kanonik kan siapa? Ya, Pastor Purba, maksud saya Pastor Frank. Pastor Frank marganya Purba kan, ya. Nah, itu yang dicari. Lalu yang kedua, kiniteken si teguh ini sebenarnya luas. Sebenarnya luas maknanya. Yang pertama itu adalah adanya cinta. Nah, arti cinta ini apa? Arti cinta itu apa? Makanya waktu tadi pastor tanya, "Kam bilang cinta nggak sama Grace?" Lalu Grace jawab nggak cintanya, "Aku pe ngena ate teman baru." Tapi tahukah kita arti cinta itu? Kalau menurut kamu, apa arti cinta? Apalah arti cinta? Ada lagunya gitu ya, kalau kan itu ya. Apa arti cinta? Kalau Bapak dan Ibu, kalau kamu pun nanya sama Pastor Bayu, "Pastor, apa arti kata cinta? Kai kin artinya cinta, Pastor? Kai kin artinya ngena ateku man bandu?" Saya juga nggak tahu menjawab. Kan nggak ada istri saya. Ya kan? Bukan itu maksudnya, ya. Ketika orang mengatakan cinta, sebenarnya sudah termasuk semuanya di dalam hal seperti itu. Bahkan termasuk lagu pertama tadi. Apa itu? Ada kesetiaan, kan? Selain kesetiaan, apa lagi? Ada pengorbanan, ya. Selain pengorbanan, ada apa lagi? Ada pemberian. Contohnya siapa? Tuhan Yesus Kristus. Makanya dalam gereja, perkawinan itu simbol antara hubungan Yesus dan umatnya, suami dan istri. Kami Carlos ras Simon Penganten, man kam saksi si nihamati kami. Nggit nge kam jadi saksi bas lakon perjabun enda? Nggit kami. Ue, aku nggit. Ue, aku nggit. Bujur melala man bandu. Gundari man bandu Amsal Prima Tarigan ras Grace Siti Valentina kekelengen. Reh kam ku rumah Tuhan ersura-sura, lako manteki perjabunndu lebe serayan gereja, ras isaksiken umat si erkiteken. Ipasu-pasu Kristus ras peteguhNa me ragunan perjabunndu, gelah ngasup kam lalap sikeleng-kelengen ras ndalanken tanggung jawabndu selaku perbulangen ras ndehara. E maka genduari mindo aku gelah tangkas ibelaskenndu sura-sura si pusuhndu alu ngaloi penungkunen. Amsal Prima Tarigan ras Grace Siti Valentina. Tuhu-tuhu kin atendu manteki perjabun enda alu la terpaksa, tapi alu bebas ras ukur si bulat? Ue, tuhu. Sedekah dalani perjabun enda pagi, nggit nge kam sikeleng-kelengen ras sihamat-hamaten segedar geluhndu? Ue, aku nggit. Nggit nge kam alu dem kekelengen ngaloken anak-anak si niperidiken Dibata man bandu, janah ngajarisa sue ras kusung Kristus ras gerejana? Ue, aku nggit. Lako ngadanken perjabun si badia enda, sisalamen dage kam alu tandu si gemuhen, janah belasken perpadanenndu lebe-lebe Dibata. Prima Tarigan, memilih kam Grace Siti Valentina jadi ndeharandu, maka aku setia man bandu, sanaken bage pe raben, anak ketua-tuahen bage pe kam, kami ras ngehamati kam si bandu. Aku Grace Siti Valentina, milih kam Amsal Prima Tarigan jadi perbulangenku, maka aku setia man bandu, subuk bas kehamaten bage pe bas kesusahen, bas paksa kegeluhen bage pe sakit, ngkelengi ras ngehamati kam si bandu. Sedangkan manusia, mari sipuji Tuhan, bujur man Dibata. Cincin enda duana. Ipakekenndu ku ndeharandu ku perbulangenndu, jadi tanda kekelengen ras kesetian i bas gelar Bapa, ras Anak, ras Kesah Si Badia. Amin. si enda tanda kekelengen ras kesah ibu, ras gelar Bapa, ras Anak, ras Kesah Si Badia. Amsal 5:3, alokenlah cincin enda tanda kekelengenku ras kesetianku, i bas gelar Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Biasanya kalau suami istri itu digandeng tangannya, jadi tidak digandeng. Nah, senyum. Bapak Ibu, kita berikan tepuk tangan yang meriah. Bang, tangannya ke pinggang, Bang, ke pinggang kakak. Tangannya apa? Ah, oke. Tangannya gini, Kak. Mantap, mantap, mantap. Terus, tambah, terus, tambah lagi, Bang. Terus ke dia tadi. Oke, turun sikit. Oke, good. One, two, senyum. Dibata, pasu-pasulah Pustaka Si Badia ras silang enda ras rosario enda. Mbera-mbera, kataNdu jadi gelemen gelah jabu si mbaru enda. Mbera-mbera silang enda ngingetken ia kerna kekelengenNdu, janah mbera-mbera rosario enda jadi kitena ertoto guna ngusik niteken Maria nande kami. Erkite-kiteken Kristus Tuhan kami. Amin. Kataken bujur man Tuhan Dibatanta. Tuhu patut janah bujur. Tuhu patut janah bujur, karusen kami ras ukur kesangapen Kam. Ngataken bujur lalap ras i japa pe man baNdu, Tuhan, Bapa si Badia, Dibata si Mada Kuasa ras rasa lalap. Kam kap si ngerakut perpadanen perjabun alu tinali kesempahun, si sikap ras alu ikatan dame si la terpeltepken, gelah kesangapen dingen ketuahen kerina perjabun si badia nambahi bilangen anak-anak anduhNdu. Sebab arah perbahanen ras kekelengenndu si simpar, o Tuhan, alu menjengang iaturkenndu gelah si nusur si tubuhken guna demi doni nambahi bilangen anggota gereja, alu keteguhen mulihi erkiteken Kristus Tuhan kami. Erkite-kiteken Ia raduken kerina malaikat ras kerina kalak si badia, ipenangkih kami puji-pujin man baNdu alu la erngadi-ngadi rende. Badia, stensilan nomor 5. Tapi sada kula. Janah iajarkenndu maka si enggo ipesadaken lanai banci cirangken. O Dibata, enggo ipebadiakenndu rakuten perjabun alu usia si tuhu mulia, seh maka i bas padan perjabun ijadikenndu sakramen si jadi tanda ncidahken hubungen Kristus ras gereja. O Dibata, i bas Kam nge ersada diberu ras dilaki, janah persadan si pemena i bas manusia, emkap jabu, ituahi alu pasu-pasu si la termaksatken kai pe, subuk alu dosa atau pe alu kekelengen. Tataplah alu lias ate kawanndu enda. Kenca manteki perjabun, persadan perjabun, tetap ngarapken pasu-pasu dingen pengkawaliNdu. Persusur min pemere Kesah Si Badia ku babona, janah useken keleng atendu ku bas pusuh atena, gelah tetap ia setia i bas rangkusen perjabun. Demilah pusuh kawanndu, Grace Bibi Valentina, pengantin diberu enda. Alu pemere kekelengen ras dame, iusina min diberu-diberu si badia, ipuji-pujina iendeken bas Pustaka Si Badia. Mbera-mbera pusuh perbulangenna, tambah ia ras ialokenna ndeharana e jadi teman geluhna i bale ras ia jine. Min itemanina ia alu mehamat, dingen tetap ngkelengisa alu kekelengen Kristus jine si ngkelengi gerejana. E maka mindo kami, o Tuhan, min kawanndu enda tetap bas rakuten kiniteken ras patuh ngelakoken pedahNdu. Min ia duana si enggo ersadandu jadi perbulangen ras ndehara, jadi kalak si metunggung ras mehaga erkiteken serta pergeluhna. Min ia si enggo ipepasu alu Berita Si Meriah, jadi saksi Kristus si mehuli i tengah-tengah teman si nterem. Min ia jumpa bulan ras matawari, si nutu cimpa ras si nangi mayam, Jadi orang tua si manusia, erkiteken kepentaren ras niulina, dingen sempat ras malem atena nida kempu-kempuna. Micawir ia metua, janah pagi bengket ia ku rarasen kerina kalak si badia i bas Kinirajan Surga, erkiteken Kristus Tuhan kami. Amin. Min dame Tuhan tetap ras kam kerina. Janah ras tendindu. Banta kerina, enda si ngaloken komuni kari, si enggo peridiken ras si ngaloken jadi Katolik. Man banta umat si deban, cukup kita kundul bas inanta, si peseh totota masing-masing. Kenca mau bas kami nari pengurus. Bujur. Santa Maria, Nande Jesus ras Nande kekelengen kami. Kari enda kami em ate man kami duana enggo palang kami pulang. Eukaristia janah ersura-sura kami kari ndalani kekelengen kami selaku perbulangen ras nehara bas paksa si tuhu-tuhu meherga enda pindo kami, o Dode, o Nande kami. Santa Maria, totolah kami, gelah kekelengen kami la rehta subuk i bas kiniahen, bage pe ukur picet i bas beluh perjapuhen. Min ngasup kami nengkehken jabu si sangap ras erkuah bayak, bage pe dem kemalemen ate. O Nande si melias, totolah kami kempak AnakNdu, Tuhan kami Jesus Kristus. Santa Maria, si penuhi kekuah ate, itemani Tuhan me kam. Kam me si pasu-pasu arah kerina diberu, janah ipasu-pasu me buah mbue Jesus. O Maria si Badia, totolah kami si erdosa enda, genduari ras mate. Kam duana alu sinusun, dat keriahen arah sangkep nggeluh ras teman meriah, dingen nggeluh i bas dame ras kerina jelma. Amin. Mbera-mbera kam duana jadi saksi kekelengen Dibata i doni enda, mehuli dingen megerumbar nandangi kalak si mesera ras erkekurangen, gelah pepagin ialo-alona pe kam alu dem kinibujurenndu ku rumah Dibata si tetap. Amin. Bage pe man kam kerina si pulung i jenda, ipasu-pasu Dibata si Mada Kuasa, Bapa, ras Anak, ras Kesah Si Badia. Amin. Senina ras turang kekelengen, lakon Ekaristi ras lakon perjabun Amsal Prima Tarigan ras Grace Vivi Valentina enda enggo luput. Bujur man Dibata. Berkatlah kam nehken kesah-Si kerna kiniulin Tuhan. Amin. Kita kerina teman sada kiniteken, gelah kita man Dibatanta, Ia nge si nempa kita. Bujur ninta man Bapa, bujur pe man AnakNa, sebab enggo sialoken Kesah Si Badia. Ngayuken ninta jujur. Di hari ini ada dua hati dipertemukan dalam kasih Tuhan. Di hari ini dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Di hari ini ada dua hati dipertemukan dalam kasih Tuhan. Di hari ini dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Kasih itu panjang sabar dan tiada berkesudahan. Kasih itu tiada cemburu. Kasih itu murah hati, setia dan rela berkorban. Selamat berbahagia kami ucapkan. Di hari ini ada dua hati dipertemukan dalam kasih Tuhan. Di hari ini dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Kasih itu panjang sabar dan tiada berkesudahan. Kasih itu tiada cemburu. Kasih itu murah hati, setia dan rela berkorban. Selamat berbahagia kami ucapkan. Kasih itu panjang sabar dan tiada berkesudahan. Kasih itu tiada cemburu. Kasih itu murah hati, setia dan rela berkorban. Selamat berbahagia kami ucapkan. Selamat berbahagia kami ucapkan. Yang telah dipersatukan oleh Tuhan, jangan diceraikan manusia. Berkat me kam tadingken kami. Uai. Aina arih kam teluna. Awai. Me bage? Ya, ai maka man bandu kam biak senina kami. Kam nge enda ersemekah nandangi anak beru tuanta, gelah aturkenna kerna dahinta katori paksa pe. Kam biak kami Ginting mergana. Ija i bas kami gelar biak senina, lit kami piga-piga jenda patik cinder, em kari kita siajar-ajaren uga maka nak sukses pagi kerja enda. Ia, e ning kami man bandu kam anak beru kami. Memang nterem nge enda kam anak beru kami, rikutken situasi dahinta pe melala, maka enda mewakili kam kakap jenda. E makana man bandu kam anak beru kami, iendesken kami tanda-tanda man bandu, tandana kam kari tanggung jawab i bas kerja kami kalimbubundu Ginting mergana. Ija kari kurang lebihna ajar-ajarindu kami anak berundu, kalimbubundu. Ampekenndu. Ia, mangko si bas kam anak beru tua kami. Ia, enda corong enda ndi. Mengkila, enda kami kalimbubundu Meliala mergana, sehat mejuah-juah, kam jenda nari ku lebena, ras bibi i bas kam pejabuken turang kami. Tuhan si masu-masu, bujur. Ampeken kami tudung-tudungndu. Terus, ersehat kam ras bebere kami kerina. Bujur. Enda iampeken kami kadang-kadangndu bengkila, gelahna tembe mejuah-juah kerina kerja permenndu tah pe kempundu, janah perjabun kempundu tah permenndu ipasu-pasu Dibata. Dungindu min kari dahin kerja enda seh ku umputna. Kami pe gelah enda idungindu, erkedungen kari bandu kerina, seh dung kari ia dahin enda maka kam sirang i bas perjabunta enda. Ya, endesken, osena. Oh, bagenda. Ih, kata-katana gak perlu ini. Oh. Ya. Oh, wah. Ya. Enda bere-bere, ampeken kami bulang-bulangndu. Sawir perjabunndu, sehat-sehat kam, ndai rejekindu. Seh sura-sura, bujur. Iya, man bana. Iturken kami, kami anak berundu kerna perundundu kam kali. Tes. Tes, tes, tes. Tes. Mejuah-juah kita kerina. Ia, man bandu kam kalimbubu kami, kam kerina, taruh puang kami ku jabuna. Tes, tes. Nantang singalang-alang. Ras si metua, nantang kerina rohana. Nambe rejeki bage. Tupak julu kam kalimbubu kami, sukut Ginting mergana. Enda jabu puang kami. Ia, man bandu kam puang kami, alihken pengalandu. Berena sangap man banta. Ia, man bandu kam kalimbubu kami Ginting mergana, senti si banci iasak ku jabu kalimbubu kami. Tinggalken gendangndu kam sitik, kam si jabaten kami. Ia. Ia, man bandu kam puang kami asak si ku jabu. anak berundu, kalimbubu kami Ginting mergana. Gelah i bas perlandetta sangap perjabun permen kami, impal kami beru Ginting, beberendu. Ya, man bandu kam si erjabaten kami enggo banci aturkenndu gedangndu. Rudang-rudang mejile.